Irina Papuga, sekretárka društva, predstavila 9 knižky, ktoré vydati od julija prešloho roku. So ščitanjom poeziji doktora Havrila Kostelnika školjarom viših klasoh predstavena Kostelnikova knjižka poeziji i pripovetkoh na srpskim jaziku. Tu i drugi knjižki su z drugih naših edicija odnjate od Zabuca, edicija literatura, edicija obrazovanje, edicija katedra i nješka smo predstavili knjižku magistar Harne Medješi, master robotu Senki Venčikovej, a tištak i knjižku Julijana Papa, moju knjižku o prosviti u Bačincoh, obnovene vydanje knjižke o Noj Morahove, knjižku ljubovnej poeziji Slaveja Šanti. Po jeden prikladnik zos predstavenih knjižkoh društvo podarovalo do školske biblioteki, a stretnuce vyhasnovane i za dohvarku o označovanju ročnicov značnih Đurđovčanjoh, Jakima Olejara, Nataši Holubovej i Amaliji Balog. Poradíme se, že jaka bude nahrada, pripoznanje s menom učitelja Jakima Olejara, думаю, že on to zaslužil. A tištak iz oblasti predškolskog vychovanja, prave z tej oblasti nemame nijakih pripoznanja. Mogli bi sme predložiti, že bi nahrada nošela meno, evo Nataši Holubovej. Члени подружниці потримали ідею, že bi še na ih od zacim čaše u školi otrimala vistava podobovih robotoh zo koloniji stretnuce u Bodnarova.